Buenas, voy a jugar Angry Birds Airspace. Pero les voy a enseñar a los jefes. Primer jefe derrotado. Y bueno, ¡ey! Esto bueno. Tercer jefe. Rápido. Está.
Eso. Cuarto jefe. Ok, otra vez puedo decir. Listo. Quinto jefe. Sexto jefe. No.
último jefe para mí porque la parte 2 y la de Brass Box son difíciles. Más bien de esta, mira. Y de esta que tengo que completar misiones. ¡Horas! ¡Apúrale, apúrale! Ya terminé el video. Adiós, hasta la próxima. Hola, ¿viste? Adiós.